Kon ta? Nos ta kontentu di ta huntu ku bosnan den e periodo aki ku ta bai pa elekshon. Made in Curaçao a invitá tur partido polítiko pa papia un ratu tokante di nos empresarionan, kon nos hasi Kòrsou mas duradero i ki lo ta nan pasonan pa ku ora i si nan haña kupo den nos parlamento i por hasi forma di nos gobernashon. Check nos website i nos social media pa kada upload di un di nos entrevistanan. Tur invitashon pa ku e entrevista a bai via di email pa tur e partisipantenan na e elekshon aki i tambe algun a hañ'ele via di WhatsApp. Nos tin un partido ku a komuniká mesora via e manera digital ku ta Partido Komun ku lo ta nos promé entrevista. Nos ke wak kon bon nos partidonan ta den e era nobo aki, e era digital. Huntu ku e sistema duradero pa krea un futuro nobo pa nos Kòrsou.